Chapter 16, Sloka 1. Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Shri Bhagavan Uvacha. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Shri Bhagavan Uvacha. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Shri Bhagavan Uvacha. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Shri Bhagavan Uvacha. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Shri Bhagavan Uvacha. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Danandamascha Yajnascha. Danandamascha Yajnascha. Danandamascha Yajnascha. Swadhyayastapa Arjavam. Swadhyayastapa Arjavam. Swadhyayastapa Arjavam. Danandamascha Yajnascha. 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 Swadhyayastapa Arjavam. Shri Bhagavan Uvacha. Abhayam Sattva Samshuddhihi. Jnana Yoga Vyavastitihi. Danandamascha Yajnascha. Swadhyayastapa Arjavam. Please like and share this video, because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.